Mit Críneasteach an son agus roin spáis ige Smith leis an gitóg. Agus ní churann Smith mór agus le deisna son amú éadán deach sa chuine agus deisna sáid Cadigan. Cas siar lurgan desógach deire cúna bh gháiltige ó Dan McGowan. Agus puinte eile an son ó McGowan. Is the kind Cuigar Deag agus Cluthe Browskins is cinnte go dísa treis den nómat le 7 scór agus Peter an 8 scór. Aftan son a ríist. Maige Shelley bhhaite gaid siar a dro Ronan Daly leis an nasó push na broig. Smith a chaimsú a fós ag Roscommon Ronan Daly isteach a dro Murta gasta sí sin chasí a bhachal dianta ag Mark Sugrú pass isteach a dro Maguire a dro Sugrú Ishal Buaicphointí ag a Cork agus Cadigan inis ó scór David Murray. Had the inning Cadigan was a force of Machlesh. Murray, Falcon, Digger. Cadigan, David Shacher, boy, Cadigan! Oh, le head the Shriach! Bartis and Angach. Dishech, Kunsa Hedlach, Nilche Kunsa Darala, Bad Agus Buaicphointí Aimshega, agus Incheshin or Fad Nahener, Buaicphointí had, Hamanchech on Keen, the Chur team player about us and say Machta Joan Vada, Akshechun. Again, Mark Nally. And then Sheen Roscommon Thomas Cork and a hound to shoot. The draw, Harney. Oh! On Buaicphointí again. Captain and Cuile Bualte. Achni Falar. Ashin score unter Farkas. Hagava unter Fischgehigen and Sale Denomatilos. Hamanchech on Keen. Agus a stachs an angach. Near a chance to lead them boats on the Gemmy Hall Martin. Agus an unknown Love Lloyder on me. Roscommon sin a fechan te seo Mark Healy Mehe agus is don Jack Early takeisteach. Agus well an Buaicphointí again. Oh, Orchar. Score Kinúnach a gáid. Dúnta go húntach ar fad an son agus Sam Ryan. Achan well fiach sé sin ón dalamh. We asked him seo iscin tuí. Immer had iadach sé le cheartaí anamh de hénach. An raibh lámh cura leis an gad. Dúsáid sé a chos an boutas an istólam, dardaigh sé le idir a gá chose. Well, sin cinne níor bhaile a Milán a chur réine ach sin ní bheith Anthony Nolan róthas leis an Guinness an eich sé siar an bhísteip agus má siáil an Diarmid Murta í seo leis an gitó go hebh na lábh deise má ghain sé í seo be cóirí ceiste agus ceisna le Fraggart ag Anthony Nolan an réitóir kick amach tóca hanahin is há na dóg sé